Здравствуйте, меня зовут Бурнашов Урсун, и я ученик 11 А класса второй школы. Я хожу в кинокружок «Алгыс» уже второй год. И снимался в таких фильмах, как «Цветок тундры», «Сон пионера» и даже выступил в качестве режиссера в фильме «Сон пионера». Я хочу сказать, что если вы желаете стать режиссером, актером, сценаристом или оператором, то вам следует прийти на кинокастинг в Театр юного зрителя 26 марта в 2 часа дня. Мы вас ждем! Болҕойуҥ кастинг Цветок тундры уонна Сон пионера киинэлэр ааптардарыттан Өскөтүн эн уоҥҥуттан уон аҕыскар диэри саастааххын уонна киинэҕэ уһуллуоххун баҕараҕын. Алгыс фильм киинэ студията эйигин ыҥырар. Саха сиригэр КВН хамсааһынын туһунан саҥа комедийнай киинэҕэ кастинг кулун тутар сүүрбэ алтыс күнүгэр баскыһыанньаҕа күнүс икки чаастан Үүнэр көлүөнэ театрыгар буолар. Саҥа киинэ ыам ыйыгар Дьокуускай куоракка Сосновай бор оҕо сынньалаҥ киинигэр уһуллуоҕа. Билсэр түлүпүөҥҥүт 70 44 07. Тоҕо уһулурамынна? Көҥүллэммэт. Тоҕус. Сиигит? О. Эһээ, Ленин, мин былааммынан хааллым. Хайанна, аһыыр бу киһи. Куора хайаҕын бүтүнүтэ хастым дии. О, дьэ, махтал эйиэхэ. Спасибо вам. Да, доча, ты дома? Сейчас, подожди. Ой, моя... Привет. Улыбки сделала? Да. А как твои Супер, дорогая, я все расскажу. Да, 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 да. Я платье шикарное купила, да, я покажу. Конечно, и спа сделала, и маникюр сходила, сделала, да, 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 да. Дядя Бятя Кальвей. О, доча, привет. О, солнышко, ты такая красивая в этой шубке. Я дома. О, Это кто? Это Петя. Он у нас жить будет? А мама знает? Дети. Я все объясню. Бетя, алыс долгуйма, да? Милый, это ты? Мы опаздываем. Конечно. Надеюсь, ты зарплату получил, дорогой? Конечно, дорогая. Это что? Это Бятя. Какой Бятя? Познакомьтесь, пожалуйста. У нас э, гость. Бигэ үөскээбит атаһым. Опять начинается. Мама, он будет жить с нами? Нет, сынок, подожди. Мы опаздываем, Петя. Да, дорогая, конечно. Раз пришли, заходите. Петя, опаздываем. Конечно, дорогая. Бәче, аргыйдыгын тур, бардым барып. Милая. Ой. Петя, объясни, пожалуйста, это что такое? Вот у меня создалась безвыходная ситуация. Эти булланы бирге улаппыт атаһым сиэнэ. Выход есть всегда. Исти, исти, то кини ийэтэ балыга дьаалбыт балыга түбэспит, ити оҕо ийэтин көрө кэллэ. Манна оскуоланы барытын кэпсэппит. Кто его будет возить в школу? Отто интиэ дьэр оппар тиийэ буоллаҕа дии. Ону барытын быһаарыы. Директордын Ну смотри, Петя у меня. Если что-то потеряется, я сразу его выгоню. Потеряется да. А хайда буолаҕын биһитин уоруйахтар диэки тоҕотулара. Бүтэрэн хайдах. Маҥнайгы киис бэргэһэтиктэрбитин кинилэр ыппыттара дии кииһи. Аны билигин хоҥҥун тиктэрэ сылдьабыт. Эмиэ киис. Балыкпыт күнээй эппит тирэ сылдьабын. Бар тоттон кэлэр. Но это, дорогой, твоя прямая обязанность. Хайдах ол кырдьык этэбин, ол таххар выхода нет, дорогая. Ну, Петя. Вот быһаарыахпыт. Барытын быһаар. Кытаатты. Тулуйа түс. Hadi скоро. Беся, алыс долдуйма, да? Бана киирэ Здорово. Здорово. Хайдьамын. Мин манна үлэлиибин, эн хайдьаан? Мин буллаҕына бу атаҕым сиэним буллаҕына. Манна куракка өрүттэр аҕаллым. Ээ, сөп диэ. Эрдэ болдьосуҥ директор. Эрдэ директор. Ээ, бу киэхэ буолан дьаан. Ийэ тундра буотах. Бу курат. Дьэ, көрсө. О, конечно буоллаҕа дии. Эн? Девочки, вы давайте прекратите-ка. Ну-ка вот, удалите там. Что вы там записываете? Что? Никогда не видели? Сейчас директору вашему пожалуюсь. Во. Вот. Садиан биллэ. Олорор директор. Да, баран Блок. Бүттүн барыга, ханнаныңыз, кытаат, кэлэниз. Кытаат. Здорово. Дораболорун. Николай Петрович бар да? Бар, аха. Маасында болдьус попут. Бүк эдиммит. Сөп, билигин өйдөөн эрэ. Николай Петрович, эйиэхэ кэллилэр. Аха, сөп. Киирэн ааһын. Оо, дьэ махтал буоллун. Да-да. О, убайым Петрович, здорово. Здорово. Хата бу киһи дьэрүлтү здорово тоҕо. Хата бу Бүөтүр. Хаһан кэллиҥ бу? Кыракаалгылаа кэллим эйиэхэ. Бай доҕор, туох баарый Киэс чоҥолор, манна Дээрэ. Ычча кэллэ. Ээ, Аллайыхатта. хайаларын ыччата? Ото улуу атаһын сиэнэ. Ээ, Өйдүрүнүҥ. кими? Ким? Дээрэ таайара. Атастарын ньиэттэ бары биллэллэр баллаа дии. Ото улуу. Буордьаннаах да? Оропчу. Ээ, Орденнаах кыа ырытыйаалла. ээ, Манна корокка аллылар. ээ. Медцентрга оны диагноз соччо тоҕох. Ону буоллаҕына ити орденнаах сиэнин ытта. Ийэтин ото көрө-хара ийэ диэн. Сөп да ону Хас саастаах эҥин 15 саастаах. Хас буолла? Ахсыс буолара буолла. Ол гынан баран хайарынабыт? Үрэттэрээринабыт эн оскуола. Ото биремит бара алла дии. Ото олох хытыы уол. Кыйа өйдөөх бэйэтэ. Бу манна барда. Инне ба. Ичэ кэлбитинде. Бар инне тура. Ыҥырыахха чаа. На! Бэчэ! Киирдэ, киир. Бу хада бу олох Олохайгытын кэтэх маһа дьөрөкү буолба. Ыытыкчы да. Оскуолаҕа киирбитэ уонта таҕыста буолла. Уонна кэһи дьэрдэ бу. Үөрэнэн үөрэнэн кэллэ. Када кидик тагына да дьэрэ көрөн уол оҕото дии. Э? Кайтайым хайс класска киирэн быйыл? Тохсус. Тохсуска да. Ахсыы бүтэ-бүтэ. Оо, үөрэх хайдаҕый? Үчүгэй, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй диэ. Ээ, бэрт да сытыы оҕус киирэллэр. Дьэ. Ээ, это экзаменниибин оччоҕуна. Экзамен да. Ээ. Ол тугу? Ээ, саттын аҕыйах боппуруоска хоруй биэрдэххинэ эрэ оскуолаҕа киирэрим буолуо. Сөпкө биэрдэххинэ оттон оскуолаҕа киирэрин киирбэтин быһаарыллыаҕа. Да. Чэ, онон уордьаннаах иһини буоларын быһыытынан бээ арый дьоҥҥо-сэргэҕэ дойдугар сыһыаннаах боппуруоһу биэриэхпин баҕарабын. Улуускут киинэ Чокурдаах дии. Тоҕо Чокурдаах дэммитэй? Тоҕо диэтэххэ олонно чакры таас баар. Олон олонно муох курдук. Ол онон Рогакина ытылааччыбын. Кэбис, тойон Рогакка диэн пока умнарга тиийэрим буолуо. Бастакы боппуруоһу эппиэттээтибит. Сүөдүк эппиэттээ. Иккис вопрос. Геройдар тустарытан. Стахановс Өлөксөй диэн ким этэһич? Стахановс Өлөксөй диэн. Стахановс Өлөксөй диэн Стахановс Өлөксөй диэн сэрии бириэмэтигэр элбэҕи бултуйбут киһи. Аатырбыт булчут буолла. Эп, молодец. Котенко диэн киһи олорбута. Чокурдаахха. Кимий ол? Котенко диэн. Куйдер. Ити улаана ити улаан Котенко учча бараада. Ээ, хабе. Аммастыга. Ты молодец. Сөп. Ол киһибит барытын билэр эбит дии. Ото биир дойдулаахтарын билэн бу. Этин билбэт оҕо эмиэ баар буолар. Ити почти биир үйэ анараа олорбут дьоннор буллаа дии. Ону бу быгаайык уон алтылаах билэрэ. Ити орденнааҕын сир быта итинник үөрэтэн эрдээ дии. Дьэ, ытык сүйдиэбитин дии. Дьэ тоойум, һэ, оччо билигин Лариса Сергеевна диэҥҥэ бараҕыт үс дөндөдүс кабинекка. Ото алыга муммат киһи быычыкаайык бу дьааһык саҕа дьиэҕэ муммат инигит дайо. Аммын Дьэ бар, кытаат бул онно онно бу эһи кылааскытыгар тохсус б кылааска үөрэнэ кэллим. Миигин ытта диэ, ытта. Директор ытта диэ. Махтал. Дьэ баһыыба. Оо, дьэ, убайым. Эн эрэ баар буолан. Дьэ, олох. Дьэ, синньэ киэмэ ата уолу таҥаһын сабын кыратык көрүөххэ баар. Ол тоҕо диэхтаахпыт бэйэбит бу букуллан букуллан манна. Вот баары. Ээ, кытаат. Биһи дьоммут ол ситинни кэллэҕинэ туоратаҥ ээ.